Tere õhtust kõigile! Et meil Kristjaniga on olnud kaks korda õnne teha kaasa üks pikem reis koos Tiit Pruuliga. Ühe korra rändasime Trans-Siberi raudteel mööda Venemaad ja teine kord nüüd hiljuti selle aasta alguses käisime Kagu-Aasias. Mõlemast reisist valmis ka kahe kange reisisaade, mida Kanal 2-s ikka on vaadatud ja üsna armastatud ja selle üle meil on muidugi väga hea meel. Ja tegelikult on Tiidul ka selle kahe kange reisisaate elus küsimusel väga, väga suur roll. Sellepärast, et peale juba meie esimest saadetudes Kristjan, et tema rohkem minuga reisima ei tule. Ja siis õnnestus meil punti saada Tiit ja me tegime temaga oma teise kahe kange reisi Trans-Siberi raudteel. Ja Tiiduga reisimine, see on väga läbimõeldud. See on hariv. Kristjani jaoks on see eelkõige väga turvaline. Ka mu vanemate jaoks. Sest kui nad kuulsid seda, et Tiit Pruuli tuleb ka, siis nad ütlesid, mine pojake, mine. Nii et aitäh Tiit sulle. 25 aastat on nüüd Code Revelit olnud. Et mis on need lemmikpaigad ja kohad ja kuhu siin, kuhu sa ikka tahad minna? Jaa, ma olen selles mõttes olnud tõesti õnnelik inimene, et mingis mõttes olen saanud vähemalt selles reisimise sektoris oma töö ja lõbu ja huvid ja hobi ühendada, nii et ei ole seda tunnete hommikul, et lähed tööle ja mõtled, kas tahad minna või taha või mis seal teha. Reisimine on selles mõttes või reiside korraldamine on selles mõttes hea töö, et mida sa pakud inimestele positiivsed emotsioone, pakud rõõmu. Kõige toredam on näha, kui inimesed tulevad reisid tagasi, näod on rõõmsad, nad on täis energiat, lähevad hea meelega oma igapäevaste talituste juurde, patareidi akud on laetud. Nii et ses mõttes on see reisimine üks tore või reiside korraldamine, reisitöö, üks väga, väga tore töö. Ja eks loomulikult on kujunenud ka palju erinevaid paiku selle aja jooksul, kuhu jälle ja jälle tahaks minna. Aga mul ei ole ühte sellist kõige kohta. Aga kas reisidest kirjutamine siis on see rohkem töö või lõbu? Vaat see on nüüd rohkem töö. Kui Epp tegi mulle selle ettepaneku, olin ma loomulikult edeva inimesena väga meelitatud, et ma võiks kirjutada nende väga hea sarja sajanda raamatu, aga siis mul tuli kohe meelde see, et kui ma kirjutasin oma esimest reisiraamatut sellest, kuidas me käisime jahtlaev lennukiga ümber maailma, Ja siis pärast, kui ma olin raamatu lõpetanud, siis abikaasa ütles, et jumala pärast sa võid veel minna ümber maailma reisida palju tahad, aga raamatut enam ei kirjuta. See on minu jaoks tõesti töö, see on nagu vastutus iga lause ja sõna eest, see on kohati kaunis väsitav ja närviline töö, nii et ma tänan inimesi, kes selle töö ajal taluvad minu kohal olekut. Aitäh! Sa oled kirjutanud Tiit ajaloolise raamatuid, näiteks Õuest või Sinimust valge loost. Sa oled kirjutanud sellist poolpopulaarteaduslikku raamatut, näiteks Liibanoni pantvangi draamast. Aga millisesse žanrisse see Minu maailma sajas raamat sinu poolt liigitub? Seda on nüüd natukene raske öelda. Ma olen seda reisikirjanike ikka inimesi hoiatanud reisikirjanike eest alatihti, et ärge päris kõike uskuge, mis nad kirjutavad. Lähevad, käivad kuskil seal kaugel maal, kus te ei ole käinud ja räägivad Lätist, eks ole, et Lätis on kuue varvaga inimesed või räägivad, et Lõuna-Ameerikas on tulpurskavad loed ja nõnda edasi, et suhtuge teatud üks kriitika ja skepsisega sellesse. Nüüd ma olen ise samas olukorras, et eks siin raamatus on ju kõik puhas dokumentalistika, nii nendest paikadest, kus ma olen käinud, kirjutan ma sama täpselt kui nendest paikadest, kus ma ei ole käinud, mis siin raamatus on. Nii nendest inimestest, kellega ma olen kohtunud, kui nendest, kellega ma ei ole kohtunud. Nii et nüüd ma pean siis enda suhtes ka teid teatud ettevaatlikkusel üles kutsuma, et kus see tõe, kunstitõe ja igapäeva tõe piir siin raamatus läheb, on tihti üsna raske öelda. Jaa, aga nüüd ma loengi, et
raamatust leidsin sellise asja. Ehk raamatus on kaks tegelast. Üks on Tiit Pruuli ja teine on Artur Soomets. Ja joone all on öeldud, mõistetavatel põhjustel jätame Artur Soometsa tegeliku nime avaldamata. Kes on Artur Soomets? Tahame teada. Seda küsimust ma olen kartnud algusest peale. Ja ega ma ei taha sellele küsimusele vastata ka praegu väga lõpuni. Artur Soomets on kindlasti olemas. Kus ta täpselt on ja kes ta täpselt on ja mina tahaks olla ka mõnikord natuke Artur Soometsa moodi. Ja mõnikord ma ei salli seda Artur Soometsa silma otsaski. Nii et tegu on vaieldamatult väga vastuolulise sõbraliku ja vastiku inimese. Aga see mulle konkreetne pseudonüüm ikkagi. Nüüd küsimused jälle nii keeruliseks, et... Ühesõnaga, te reisite võidud selle Soometsaga koos mööda maailma. Miks sa valisid raamatust just need kohad, mida sa sinna sisse pead? Kas need on sul lemmikkohad või miks? Sellel on võibolla mitu põhjust. Ma püüdsin seda minu maailma mahutada ette antud umbes 300 leheküljele nii palju kui võimalik või teha seda minu maailma võimalikult laiaks. Et ta oleks tõesti siis pooluselt poolusele, ehk põhjapooluselt kuni lõunapooluseni välja, et siin oleks erineva kultuuriga maid, et siin oleks erinevaid reisimise viise, me reisime hobustega, purjekatega, juhuslike autodega, aatomilaevadega. Ühesõnaga, et siin oleks võimalikult palju erinevaid maailmu selle ühe minu maailma kaante vahel. Ja just nii nagu sa praegu kirjeldasid. Tõepoolest sa oled käinud põhja- ja lõunapooluselt, sa oled sõitnud läbi kõrbete ja roninud mägede tippudesse, sa oled seilanud paadiga über maailma. Ütle Tiit, kas midagi on veel tegemata, kas midagi on veel nägemata või selge see, et põhimõtteliselt ju on maailm... Ma ei ole Londoni kahekordse bussiga näiteks ei ole ümber maailma sõitnud. Ehk et kas sa tead juba, mida su hing järgmisena nii-öelda igatseb selles plaanis või veel järgmist moodust, mida sa tahaksid proovida? Ei tea. Tegelikult ka ei tea. Ma tean, et on palju kohti, kuhu ma tahaksin minna, aga ma olen saanud ka nüüd lõpuks päeva, lõpuks nagu öeldakse aru, et kõike ma oma ühe elu jooksul nagu nii ei jõua. Et peaks olema mitu elu. Ja kuni mul on see üks, siis ma juba suudan olla suhteliselt rahulik, et ma ei saa kõike, mis ma tahan. Tunnen rõõmu lühikestest reisidest. Tõepoolest Ruhnu saar on minu jaoks täna juba sama põnev kui Rapa Nui. Ehk et ei pane paaniliselt neid nööpnõelu kaardi sisse, et siin ma olen käinud ja sinna pean veel minema. Aga ütle, Marko Matvere, kes käis meil saates Kanal 2, siis tema ütles, et tema Tiit ei saa sinust enam aru. Sa käisid ümber ilma ära ja tema ütles, et tema on nagu kõik ära näinud ja kõik kordub ja kõik ongi nii. Mis sa arvad, miks pärast inimesed üldse reisivad? Seda ma püüan siin raamatus ka natuke selgitada, et on mõned asjad loomulikult, kui sa oled nagu Marko teinud tiiru ära ümber maailma, oled sa väga palju näinud ja edasi võiksid just kui kas teiste raamatute või arvuti taga siis seda maailma tundma õppida. Aga on mõned asjad, mida ma püüan siin raamatus ka seletada, mida ei saa kodus hakkama. Sa ei tunne lõhna kodus. Isegi kui sul on väga hea arvuti värvilahutusega monitor, eks ole, sa ei näe kõiki neid värve. Ja lõpuks kõige tähtsam, sa ei saa meestega poe taga istuda ja õlut juua ja rääkida nendest, et kuidas asjad tegelikult on. Et inimesed, jah, neid inimesi ei too endale koju kabinetti, neid sa pead nägema seal, kus nad elavad, kus nad on ja siis saad võibolla nendest aru. Aga aitäh Tiit sulle praegu nende vastuste eest. Ma arvan, et teeme korraks meie... Väikese reklaami pausi. Juttudesse väikese reklaami pausi. Palume siia lavale Tõuni. Ja Tiidu tütre Helena, kuulame loo või paar ja tuleme siis tagasi, et panna Tiit uuesti piinavõnki. Hea, sa
teha oskan nüüd ma sõita sinu rattaga alt pulga väntan ja kella lasen ka pappake pai kus sa oled käes on mai aia tagasi ma seda kus viibud ja täide sule pea ja palun siin kui ei ole kalli siin siidist kätikud valge vitsiga olen ikka igatsend ning sulle ka valmistasin kindi ma see on üllatus veel ei ütle, mis. See on ammeldatud vett. Oh, mu pappa, sulle sülle tahan ma. Ei taha olla su tüdruk veel ma. Keegi ei tea, iga õhtul jooksen ma. Saada ma silda. Sul soovima. Sa oled oma rännumehe imidžist väsinud. See on üks hea imidž, Tiit. Ütle, mis imidžit sa siis endale tahad, kui see sulle enam ei sobi? Noh, eks ma tahaks olla mingi direktor või midagi. Noh, selles lauses on jälle natukene kirjandus, natuke tõde ka. Ehk, et tõepoolest mõnikord tahaks, et inimesed, kui tulevad minuga rääkima, ei küsi ainult seda, et noh, kus sa viimati tulid ja kuhu sa nüüd lähed. Aga ega midagi teha ei ole, iga üks peab oma risti kandma ja lõpuks ega see ei ole nüüd ka see kõige raskem või hullem rist. Aga jah, nii palju on selles asjas tõsi küll, et eks me kõik püüame kuskilt raamidest välja rabeleda ja ma püüan olla ka midagi muud veel lisaks kui üks rändur või seikleja. Igal juhul meie Teeduga imagoloo on puusse pannud selles, üks mis kindel, aga sinu imago on praegu väga hea see rännumehe imago, et ära loo, jätka sellega. Aga üks asi veel raamatu kohta, nii nagu sa ise rääkisid, mõned jupid eitselt välja. Kas see tähendab seda, et ühel hetkel on oodata minu maailm kaks ja siis kolm? Ei, no jah, võibolla ka kunagi midagi sellist, aga me pidime tegema jah teatud valikuid, mis jäävad välja, mis mitte. Õnneks jäid sellesse raamatusse sisse mõned jupid, mis on seotud ühe meie ühise reisiga ja võibolla kui hoolikas lugeja leiab sealt raamatust ka Soometsa. Ma praegu rohkem ütle, aga te leiate sellest raamatust lisaks minule veel tuttavaid inimesi. Tiit, täna sa oled Tallinnas ja kodus. Kui kauaks veel? Kenasti septembri alguses saadan pojakooli ja siis septembri keskpaigas tõesti minu uus kirg on Kesk-Aas ja lähen mõneks nädalaks Uzbekistani ja Kirgiisiasse. Et väga põnev kant, kus ristuvad paljud erinevate kultuuride ajalood ja kaasajad, nii et soovitan kõigile Kesk-Aasiat. Tiit, meie Kristjaniga nagu juba öeldud, täna me siin tõesti südamest abi eest meie kahe kange reisisaadete juures. Me saame täna sind, et me oleme täna õhtul siin sinuga, aga keda sina sooviksid? Ega see raamat ei oleks muidu ju sündinud, kui Epp ei oleks mulle seda ettepanekut teinud. Epp, kas ma saaksin sind kallistada?